Dosbarth yr Heffrod wedi I cenhedlu gan Limousin sydd ymlaen o hyd yma ynghylch y gwartheg. Y dosbarth cyntaf o 5, a mae Llyr Hughes o Sir Fôn a Aled Edwards o Gul y Cwm yn gwmni fi o hyd. Mae yna dipyn o ffordd I fynd, dwi'n meddwl o hyd Aled yn y dosbarth yma, yn does? Os, mae'n feirniad sy'n edrych fel sef e'n gwybod beth mae'n edrych amdano. Mae wedi mynd am ddwygo debyg yn gyntaf ag ail, byddwn ni'n dweud. Maen nhw'n gigog iawn, maen nhw'n drwm iawn. Efallai ddim yr pethau mwyaf siowi sydd yn y dosbarth, ond mae e sicr yn nodweddiadol o fwtsiwr yn beirniadu. Mae e wedi mynd am pethau sy'n mynd I edrych yn dda ar y slab. A mae e wedi gwneud I benderfyniad Llyr. Lyn Trefenter, Lyn Tynreinen. Gwych de. Gwych, da iawn o. Dach chi ddyn hapus yno. Wel, llong fyrchiadau. Mae dad yn y topio na fanna. I frawd yn I frawd. Mae e wedi bod yma troion yn y ffair. Mae e'n gefnogol. Mae e wastad yn cefnogi ac yn frwd yn diwedd frwdfrydig. Mae'r ddau yn gefnogol iawn i'r sioe hyn, ond hefyd yn magu'r fwyau yn ifiliad I hunain, dy fe. Welwn ni mwy na thebyg nhw yn y dosbarth gwartheg dion hefyd, dy fe. Arddangoswyr traddodiadol byddwn ni'n dweud, a neis I gweld nhw'n llwyddo. Pigo'r tair yna, hynny oedd y tri gyda ni I weld o'r tu allan, mae heb I handlo, mae tudur yn ail. So mae gynnu o Heffrod dda fel arfer lle, so mae clas da iawn. Dosbarth cryf, mi oedd na wartheg o'r Alban yma, o Loegr, ond Cymru wedi dod i'r brig unwaith yn rhagor. A mae yn heffer dda, mae'n heffer sydd yn pwyso'n dda hefyd. Mae hwnna yn pwyso bron yn 500 kilo. Ond y beth sydd hefyd fan hyn yw, da chi bwtsiwr lleol, chi'n bod bwtsiwr traddodiadol fan hyn yn edrych am y cyfuniad na o fraster a cig. A mae hynna thebyg bod hon yn cario fwy o fraster, roedd i'n byd sy'n yn y dosbarth byddwn ni ddweud. Mae dosbarth hefyd, oes. Tom bwtsiar o Llanfair yma, mae o'n pigo bwtsiwrs Heifers, oes. Lasa hon swtio fo'i'r dim heddiw. O'i nabod o nabod Lyn a'r teulu, mi fydd e wrth I fodd. Mae cael garden coch mewn dosbarth mor grin yn dipyn o gamp, yn dwi. Llong warchiadau mor iawn I Lyn Tynreinen, fel mae pawb yn ei nabod o Drefenter ger Aberystwyth, yn cipio'r dosbarth cyntaf o 5 I Heffrod wedi cenhedlu gan Limousin. Wel, Lyn, llong gyfarchiadau mor iawn I ti. Diolch yn fawr iawn I ti, diolch yn fawr. Y wefer yn un, fydd di'n cofio am byth, dwi'n siŵr. Wel, odi an, wedi magu nina ni wy. Wedi prynu ham un y ffair eia, fy'n rhoi 4 blynedd yn ôl. Mae wedi cadw, a mae hi'n mynd droi fagu to. Mae e gymryd y hynny'n brafiach pan wyt ti wedi magu rhywbeth I hunan, dwi'n siŵr. Fe mwy o glod, dipyn. Heb lawn I, clod i'r bridwr wyt ti'n rhoi mewn ffordd. Dyma wedi arddangos wyt ti'n pan wyt ti wedi magu dy hunan, a chwbl, mae fe'n wefer neis iawn I wedi gweud. A ti a'r teulu wedi bod yn gefnogol iawn i'r ffair a'r sioe hafi. I chi wastad yma yn cystadlu, a mae'n braf bod chi wedi cael yr hyn I chi'n heiddi. Wel, ni'n dod ma nawr ys 20 mlynedd yn cedi. Ydyn. Ddim wedi misio ambell un, ond na, ni'n eitha bych chi'n galw i'r sio ydyn. Ni'n mwynhau'r sio fel teulu. Llong farchiadau mor iawn I ti. Effer arbennig iawn dy ti. Diolch yn fawr iawn I ti. Diolch I ti. Diolch, thank you.